Виталий Иванов бӕрӕг кӕны Цӕгат Кавказы электрон хызӕгты цӕттӕдзинад. Кусӕг балцы рӕстӕг сарӕзта инспекци Кавказы республикӕтыл. Зымӕгмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. 2012 азы цалцӕггӕнӕн программӕйӕн рахай кодтой 2 миллиард ӕмӕ 300 000 сомы. Афӕдзы специалисттӕ баххӕст кодтой куыстытӕн сӕ 5%. Ныридӕгӕн базылдысты электрон тыхы телты 2000 километрӕй фылдӕрмӕ. Ӕркастысты дыууын стыр трансформаторы ӕмӕ 1700 дӕлстанцӕйы уавӕрмӕ. Уый руаджы электрон хызӕгты куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ телты алыварс афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй сыгъдӕг кӕнын у ӕппӕт ахсджиагдӕр. Уый руаджы электрон системӕ кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфон электрон тыхдӕттӕг линиты куыст афтӕмӕй ӕдасдӕр у. Уыимӕ ма хъӕдты ӕмӕ цӕрӕн бынӕтты къаддӕр тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай конд фӕцӕуы уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон рӕстӕг.